Nemlal-d ass-a di temlilit-agi yakk terbaɛt n TQ5, dɣa nemlal-d yiwen, ad nini d amusnaw temsal-agi n usbeddi n tkebbaniyin. Nemlal-d ass-agi yid-s i wakken ad nemmeslay ɣef temsalt-agi n usbeddi n tkebbaniyin, ladɣa di tmurt n Leqbayel, u ad nemmeslay diɣenna ɣef ayen akk i icudden ɣer usbeddi-agi n tkebbaniyin, d acu i yettawin imdanen, d acu ara sen-ifken lḥir i wakken ad sbedden tikebbaniyin-agi, d acu diɣenna d uguren neɣ d iɛekkiren i zemren ad ten-id-mlilen mi ara kkren akka ad sbedden tikebbaniyin. Ihi, ilmend n wayagi, azul fell-ak, Docteur Racid Rouane. Tanemmirt i tinnubga-inek, xaṭer ass-agi aql-aɣ di lbiru-inek, aql-aɣ anda i txeddmeḍ, deg umkan ideg i txeddmeḍ, le bureau-agi, le cabinet canadien en stratégie et consulting, aql-aɣ dagi di temdint n Montréal, d lbiru ajdid, akka ad d-nini, ara ixedmen i lmendad dɣa n usbeddi-agi n tkebbaniyin, yakk d wayen nniḍen akk, le management s umata, aseddu-agi n tkebbaniyin i yellan yakan beddent. Uqbel ad naweḍ ɣer wannect-agi, docteur, ahat amecwar ad yili ɣezzif, ad tt-id-nawi seg wansi d-tekkiḍ, ha? Mmi-s n At Frawsen, nnig n 15 n yiseggasen-agi tura i telliḍ dagi di tmurt n Kanada. Ma ulac uɣilif kan akkagi kan s kra imeslayen, ad d-nini abrid-agi ɣezzifen, amek i t-id-tewwiḍ, d acu leqraya i teɣriḍ dagi di tmurt n Kanada, almi d almi tessawḍeḍ ass-agi ar wayen txeddmeḍ, ama dagi, ama di tmurt, ama di tmura-agi n Tefriqt s umata, imi tesɣarayeḍ di tesdawiyin, di les universités, ama dagi di Marikan, ama di Kanada, ama di tmura-agi n Tefriqt labeɛda. Ansuf yes-wen, a gma Ǧamal. S lferḥ ameqqran i wen-d-lliɣ tiwwura ar dagi, awufan ad nettemlili di teswiɛin lɛali akk am tigi, ad nefk tamusni-nneɣ i wagad i ɣ-d-isteqsayen, d annect-agi nebɣa. Teɛna-yaɣ temsalt-agi n le chômage, ayen yeɛnan irkul-akit ilmeẓyen-agi-nneɣ, irkul-akit ama dihin, ama dagi i d-yettasen ar dagi, ama dagi ad yellan di Tefriqt, ama ad yellan di l'Europe, anda yella. Nekkini, d tidet, usiɣ-d si lɛerc n At Frawsen, taddart-iw d taddart n Lmeṣlub, d tidet, dinna ay ɣriɣ. Umbeɛd syenna, xedmeɣ l'école hôtelière, umbeɛd syenna, amek akka i s-qqaren, yessaweḍ-iyi lḥal almi d anda ur d-ufiɣ kra n wuguren akked tkubbaniyin akked les hôtels di tmurt n Lezzayer, walaɣ mačči d ṛṛay. Umbeɛd syenna nniɣ-as ilaq ad beddleɣ tikli, ur ttwaxedmeɣ ara i wannect-agi. Dɣa umbeɛd syenna, 1995, 1995, dɣa j'ai quitté le secteur de l'hôtellerie, pour une raison ou une autre, am akka d-nniɣ, irkul-akit ur ttwaxedmeɣ ara i wannect-nni. Umbeɛd syenna, ruḥeɣ ar yiwen lakul akkenni privé, nniɣ-as axaṭer tisdawiyin n tmurt-nneɣ kullec s taɛrabt, u yerna akken bɣiɣ ad xedmeɣ ulac-it. Comme je suis de formation en sciences de gestion. Dɣa mbeɛd ruḥeɣ ɣer l'école-agi yessulfen, qqaren-as l'ENSIM, ssnen-t irkul-akit. Mbeɛd syenna, j'ai fait un DES yid-sen, dɣa si syenna, win akkenni i ɣ-isɣarayen, yenna-k keččini txedmeḍ i wayen nniḍen, beddel kan, akka telliḍ keččini, mačči d l'hôtel i txedmeḍ, ilaq ad tlemdeḍ, ilaq ad txedmeḍ tamusni akk. Syenna, umbeɛd, llin-iyi-d tiwwura, ad sen-ibarek Rebbi. Umbeɛd, voilà, sɣarayeɣ ayen yeɛnan irkul-akit le marketing, le management et la création d'entreprise. Tikubbaniyin. Umbeɛd, nutni sɛan irkul-akit le partenariat avec les Allemands, ainsi de suite. Umbeɛd, kecmeɣ yid-sen. Segmi kecmeɣ yid-sen, nniɣ-as ihi, annect-agi, ilaq ad waliɣ amek i ilaq ad naf tifrat i le chômage-agi-nneɣ, amek irkul-akit. Umbeɛd, en 1998-99, là, j'ai rejoint l'ANSEJ aussi. Donc l'ANSEJ, il a été créé de façon bac, yeɛni, ad sneqsen lqella-agi n lxedma. Lqella-agi n lxedma. Ɛeddaɣ-d akk si tmura n Lezzayer. Di Tizi Uzzu, ar Bgayet, ar Sṭif, ar irkul-akit, ar Ṣṣeḥra, ar Unat, ssneɣ akk uguren-nsen. Walaɣ-ten irkul-akit, umbeɛd syin nniɣ-as d lḥaǧa lɛali, walakin ur s-mlin ara abrid i ilaqen. Ur ssufuɣ ara ubrid-agi d-wwin, ala xaṭer uguren ɛummen. Mačči kan d lqella n tedrimt, mais d lqella n tmussni ayen yeɛnan mi ara d-txelqeḍ tikebbaniyin, ur ẓrin ara amek akka sani leḥḥun. Dɣa mbeɛd syenna qqimeɣ quand même yid-sen acḥal iseggasen, mais mbeɛd ruḥeɣ-d ar dagi. Walaɣ yeɛni ilaq ad snerniɣ di tmussni ayen yeɛnan kulakit l'entrepreneuriat, le management, marketing, tiwwura di tmurt ɣelqent. Kkreɣ syenna xedmeɣ un MBA. Donc, Master en Business Administration. Dagi di l'université de Montréal. L'UQAM. L'UQAM. Umbeɛd syenna mlaleɣ-d akk imusnawen diɣen takin, yeɛnan akk le management, l'entrepreneuriat, ça, ufiɣ ayen akken ttxemmimeɣ, ufiɣ-t ar ɣur-sen. Umbeɛd syenna nniɣ-as ihi ad kkreɣ ad waliɣ amek i ilaq ad d-rnuɣ kra iɛeqqaren-iw ar daxel, ɣef wayen yeɛnan akk d acu iḍerrun di tmurt, ayen yeɛnan tamurt n Leqbayel, axaṭer syin i d-usiɣ, d tinna i iḍurren mliḥ, d annect-nni akk i ɣ-d-yewwin, d nettwali timsal, amek akken tamurt tedyeq, ilmeẓyen Allah ibarek ɛummen, tilmeẓyin ɛumment, ddewla tɣelq allen-is fell-aneɣ, ɛni iban, d acu, nniɣ-as ur nfeččel ara, ad nekker ad nɛeddi, ad ncemmer iɣallen-nneɣ, ad nwali amek ara nexdem. Syenna, deg mi d-usiɣ nniɣ-ak ar dagi, kecmeɣ sɣarayeɣ ayen yeɛnan akk le management, le marketing. En même temps, je faisais mon doctorat. Donc, xedmeɣ un doctorat à l'université de Trois-Rivières et en même temps aux États-Unis. Donc, xedmeɣ conjointement ayen yeɛnan le management et entrepreneuriat. Donc, lḥiɣ s telqayt ar daxel. Wakken ad fehmeɣ timsal, amek leǧnas akk neǧḥen, nekkni acu i ixuṣṣen. Idammen-iw d idammen n Leqbayel, nesɛa imezwura-nneɣ anda ruḥen diɣen takin, neǧḥen. I nekkni acuɣer widak msakit? Umbeɛd syin mi xedmeɣ doctorat dinna, en même temps nniɣ-ak ttruḥuɣ ɣer tmura-ina deg Tefriqt, aṭas n tmura di l'Afrique, walaɣ llant aṭas n temsal i nesɛa kif kif-aɣ. Donc, nniɣ-as ihi ad jemleɣ akk lakit tamusni-agi, akk ayen yeḍran anda nniḍen, ad twaliɣ ɛla ḥsab la culture-nneɣ nekkni, la mentalité-nneɣ, amek i ilaq ad nɛiwen. Wa d-nessufeɣ ilmeẓyen-agi-nneɣ, msakit yeṭṭeggaren iman-nsen ar lebḥer, i ineqqen iman-nsen, ttwalin kan mebɛid ilaq ad ruḥen. Donc, annect-agi xedmeɣ-t, dɣa tusa-yi-d lfekra nniḍen, as ad aruɣ. Ilaq ad aruɣ, ala xaṭer aṭas lecɣalat i zemreɣ ad sen-d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan akk axlaq-agi n tkubbaniyin, ama dagi, ama di l'Europe, ama di l'Afrique, ama di tmurt n Leqbayel. Alamma d tidet, ilaq ad ternuḍ akk lakit Lezzayer s umata, neɣ Tifriqt s umata, nniɣ-as alamma nesɛa yiwen n lemtel n Leqbayel-nneɣ. Nniɣ-as axxam-is ur as-yezmir ar lǧameɛ yeṭṭef amezzir. Acuɣer i t-id-nenna wagi? Nniɣ-as amek ad truḥeḍ ad sen-tefkeḍ, ad thedreḍ ɣef yiḍ nniḍen, keččini axxam-ik teǧǧiḍ akken. Win yebɣan ad iẓur lemqam, ad izwir deg at uxxam. Akka iɛuz Rebbi, akka i yella. Donc, lɛebd akini keččini, acu n leçon ara ɣ-d-tefkeḍ kečč tamurt n Leqbayel attan tenḥaf? Terwam lḥif ilmeẓyen-nwen, ahni. Donc, annect-agi irkul akit, isuɛed-iyi, rniɣ nniɣ-ak sɣarayeɣ aṭas les modules de management, ayen yeɛnan le comportement organisationnel, ayen yeɛnan le marketing, ayen yeɛnan l'entrepreneuriat. Fkan-iyi, yeɛni, azal meqqren, yeɛni, les Canadiens, ad sen-ibarek Rebbi. Yeɛni, ad d-iniɣ ad sen-ibarek Rebbi, d nekkni i tt-id-iḥellan s lmux-nneɣ, s leɛtab. Axaṭer, am akka i qqaren les Américains, yes, we can. Quand on veut, on peut. Yeɛni, takin, ma tebɣiḍ, tzemreḍ ad tawḍeḍ. Ilmend n wayagi dɣa, Docteur Rachid, turiḍ yiwen n wadlis, le livre-agi i d-yeffɣen melmi kan, dɣa i d-yeffɣen les éditions Edilivre di Fransa. Adlis tsemmaḍ-as Obstacles socioculturels et motivationnels pour l'entrepreneuriat en Kabylie rurale. Akka. Ad t-id-nessuqel akkagi s teqbaylit, ayen akk i izemren ad iɛekker wigad i yebɣan ad sbedden tikebbaniyin, ama si tama-agi n tmusni-nsen, neɣ n wayen n lḥir i sɛan i wakken ad sbedden tikebbaniyin. Meɛna ur d-telhiḍ ara kan d wigad i d-isbeddayen takebbanit s timmad-nsent, telhiḍ d wigad i yellan i lmendad. Meḥsub les organismes-agi, yakk ad d-nini les mécanismes, yebɣa ad d-iniɣ meḥsub le soutien à l'emploi de jeunes, teṭṭfeḍ-d tama-agi, i wakken ad d-tesfehmeḍ, ma nezmer ad d-nini akkagi, d acu i iɛekren akk l'entrepreneuriat. Tamezwarut tikti, ad ten-tesfehmeḍ-d amek i d-tekka tekti-agi, amek i d-tewwḍeḍ almi d tikti n wadlis-agi. D acu ɣer i nebɣa ad t-nẓer diɣen, a Racid, d acu i d iɛekkiren-agi imeqqranen i d-ttemlilin wigad i yebɣan ad sbedden tikebbaniyin? Neẓra les mécanismes qwan, l'ANSEJ, l'ANEM, la CNAC, ar taggara, mačči d yiwen. Idrimen llan, nnig n 350 melyun dinar, 350 millions de dinars depuis 20 ans. Yeɛni 20 sna-agi i d-fkan i l'appareil-agi wakken ad yelḥu. Agi d ayen i d-yemmeslay Mass Zmili melmi kan. Melmi kan i t-id-yefka, hein. Donc idrimen ur xuṣṣen ara. D acu i ixuṣṣen dɣa di tmurt n Leqbayel? Asteqsi-inek ad ṭṭfeɣ seg wul-iw ula akked d annect-agi i yeɛnan. Xaṭer bac ad nessefhem i lɛibad, u ad nekcef timsal amek llant. Yiwen ad k-yeqqar nekk aql-i fkiɣ-awen-d. Wayeḍ ad k-yini nekk ur d-ṭṭifeɣ ara. Amek tebɣiḍ, widak ḥeṣlen di tlemmast. Am akken-nni bɣiɣ ad t-id-sfehmeɣ, nniɣ-ak ɛeddaɣ-d akk syenna, lliɣ si l'ANSEJ, lliɣ di lɛibad n la CNAC, lliɣ di l'Afrique, uguren ttemcabahen, yeɛni. Mcabahen wagar-asen, mcudden wagar-asen. D tidet, niqal qqaren-ak d tadrimt. Tadrimt attan tella. Alamma yella wayen nniḍen, d lmux n bnadem ur nettwaxdem ara i wannect-agi. Ddula ahat tesɛa nniya ad d-tefk idrimen, f ayen i d-thedder, neɣ ad k-tini nekkni ahat tesɛa nniya, ur neẓri ara, xaṭer ass-agi aql-aɣ ad nettwali ilmeẓyen-nneɣ, tilmeẓyin, ad ṭeggren iman-nsen, ad xenqen iman-nsen, mi s-tenniḍ kina nekk ad ruḥeɣ di tmurt-agi, ma dagi meskin ad d-iruḥ, amzun akkenni iɛreq-as uẓar sani i yetteddu. Donc, nekkini, ayen akk ttɛeddaɣ irkell-ak-id, teɛna-yi temsilt anda tella, ilaq ara neskiddib, ilaq ad nini tidet i wagad yettwaxedmen, ad xelqen tikebbaniyin, neɣ ad aɣen tikebbaniyin, neɣ ad xedmen ayen nniḍen, aṭas n wuguren i yellan. Uguren-agi imezwura, yeɛni ur wwḍeɣ nekkini, d agad teɛna temsalt ad xedmen la promotion, yeɛni ilaq ad ɛiwnen u ad fken, amek ad d-iniɣ, nuni yellan di tlemmast, c'est un pont, d tiqenṭert. D tiqenṭert, ma d agellid ur texdim ara akken ilaq, ur tettɛebbi ara annect-nni. Ilmeẓyen-nneɣ ur ten-sseɣren ara. Ufiɣ-d annect-agi d ami meḥsub, nekk ruḥeɣ kan ar wagad i teɛna, ad fkan-asen, wigad sferren akka, wigad sferren akka. Ruḥeɣ ar ɣur-sen, ak qqaren nekkni ur nessin ara d acu mi qqaren l'entrepreneuriat. Wagi, asmi kecmeɣ ɣer deg les intermédiaires, xaṭer ruḥeɣ, je les ai formés. Ma tafeḍ un chargé de dossier neɣ un chargé d'études, ur yessin ara d acu mi qqaren un entrepreneur, ur yessin ara d acu mi qqaren la culture entrepreneuriale, ur yessin ara, netta i d-ihedder kan, nekk ur ttwaxellṣeɣ ara, nekkini ur xeddmeɣ ara, nekkini ur d-fkin ara ttawil, ur yettxemmim ara, akken kan ttasen wigi i yettqelliqen dagi. Donc, nekkini, uguren-agi irkell-ak-id cudden irkell-ak-id, ama ayen yeɛnan leqraya-nsen, ansi d-usan, ad tafeḍ c'est un ingénieur, mais yexdim ara l'entrepreneuriat, ixuṣṣ-it la formation, ayen yeɛnan le management, marketing et l'état d'esprit d'un entrepreneur. Donc, ilaq ad yili deg umkan n winna i d-yusan, yewwi-d une idée, un projet, ilaq ad s-telliḍ tiwwura akken iwata. Donc, winna ibloki axaṭer il ne connaît rien dans ton projet, il ne connaît rien dans l'entrepreneuriat. Rnu daɣen takin ayen yeɛnan la gestion de carrière-nsen, kul yiwen i k-iqqaren nekkni ur nettwaxelleṣ ara mliḥ, deg wasmi nusa ɣer dagi, d ttawil i ten-tefka ara ddewla. Aṭas n wuguren nniḍen i d-ufiɣ di tlemmast-nni. Donc, umbeɛd, nekkini nniɣ-as imi wigi tlemmast ur sɛin ara cette culture entrepreneuriale, parce que cette culture entrepreneuriale, c'est ce qui nous manque. Et la culture meqqret. La culture aṭas i d-icudden ar ɣur-s. Il y a l'éducation, il y a l'histoire, il y a la géographie, il y a le climat, il y a le politique, il y a akk kulakit annect-agi, kulakit, les valeurs, annect-agi ilaq kulakit bnadem ad t-id-issers akk ar ṭṭabla, ad t-iwali. Lɛebd-nni ara terreḍ, il va promouvoir un produit. Netta ur yumin ara yis. Amek tebɣiḍ ad iruḥ ad k-d-yawi wiyaḍ nniḍen? Donc, les jeunes-agi-nneɣ, c'est une victime. Ass-agi atan ad nettwali msakit. Asen-qqaren, nekkni ilaq ad trumbursim, nekkni ulac d acu ara nexdem, tewwim idrimen, alma tefkiḍ-asen idrimen, tkelxeḍ-ten. Iruḥ meskin ar dinna, iɣid tettakem idrimen, am akka i d-ttawin lɣaci. C'est ça une culture. Yerna lɛibad i teɛna i yellan di tlemmast, widak c'est des assistés. Donc un assisté ne peut pas promouvoir une certaine autonomie. Xaṭer un entrepreneur, il est autonome. Est un preneur de risque, certes, mais il est autonome aussi. Donc, nekkni, annect-agi aṭas n wuguren i d-ufiɣ di tlemmast. Donc, ass-a mazal amek ad tḥekmeḍ kan ɣef l'entrepreneur-nni, ddula teqqar yefka-awen-d idrimen. Ddula, ad s-texdem s belmeɛmda, neɣ ur tessin ara, dagi daɣen takin, c'est un autre, d asteqsi nniḍen. Ilmend n wayagi dɣa, ad naweḍ ar temsalt-agi, a docteur, tmeslayeḍ-d ɣef wayen akka i iɛekkren wigad i d-yezgan di tlemmast, meḥsub, ilaq ad t-id-nini, wigad i ixeddmen di les organismes-agi s yiman-nsen, meḥsub tikwal d ulaqrar ad ilin wid yessnen, meɛna di ṭṭaqa, ad d-nini akka, di ṭṭaqa. Di ṭṭaqa ulac la formation, ulac almad-agi, l'entrepreneuriat. La temsalt nniḍen, wissen ma d agella, wigad i yellan ɣef uqerru les organismes-agi, yakk d wigad les donneurs d'ordre, ma nezmer ad sen-nini asem akkagi, ma d agella nutni s yiman-nsen, ils sont convaincus, meḥsub sɛan akka tikti-agi, i wakken d tidet ad sbedden tikebbaniyin-agi, neɣ tikti-nsen d afraq n yidrimen kan. Distribuer une rente. Nekkini, ad k-d-iniɣ d annect-agi, acḥal ayagi ala k-qqaren nekkni ddewla tebɣa ad texdem. Nniɣ-ak-t-id di tazwara-nni. Nniɣ-ak, sɛan nniya neɣ ssnen, u dagi ur neẓri ara. Tura wagi, alama, ɛla ḥsab wayen nettwali, d akken ɣ-ttkellixen. Laxaṭer un projet entrepreneurial, ça demande une vision globale. Tous les acteurs sont concernés. Akk teɛna-ten akk temsalt, teɛna-yaɣ akk temsalt. Am lakul, am ayen yeɛnan les administrations publiques, ayen yeɛnan les banques, am ayen yeɛnan la population, irkul akit pour créer un climat d'affaires. Nekkni di Lezzayer, le climat d'affaires, aql-aɣ d ineggura. Wagi, il y a des obstacles à tous les niveaux. Donc, qu'est-ce qui crée des obstacles ? Donc, c'est une mentalité qui ur tettwaxdem ara i l'entrepreneuriat. Axaṭer, nekkini, nekk i s-yeqqaren deg wawal-iw, un entrepreneur est un cadeau de Dieu. Ala xaṭer d win ittekksen lḥif i lɣaci. Yefka-d tamusni-ines, yefka-d lǧehd-is, yefka-d lweqt-is, i wakken ad yexleq ayen yeɛnan lxedma, ad yexleq, ad yexleq lɣella diɣ, lɣella akken iwata, lɛibad ad afen iman-nsen, wa ad qeɛden iman-nsen, wa ad ders as-tuhden ddeɛwa. Ayen akka d-tenniḍ, nniɣ-t-id, yeɛni ddewla ilaq ad tɛiwed tamuɣli deg wannect-agi. S ur ssinen ara neɣ ɛemden. Llant snat leḥwayeǧ-agi. Ala xaṭer ur ttkellixen ara medden, akini fkiɣ-d tant de milliards. Mais uqbel ad asen-tefkeḍ annect-agi, trebbaḍ cceɛb-agi-inek, ilmeẓyen-agi-inek, as-k-temliḍ-asen ayen, as-k-tesseɣreḍ akken iwata. Ala xaṭer ass-agi ma netbeɛ ayen i d-qqaren yilmeẓyen-agi, d ayen i k-nniɣ nekkini, mlileɣ-ten-id, qeṣṣreɣ yid-sen, ur ẓrin ara d acu mi qqaren un plan d'affaires, ur ẓrin d acu mi qqaren une étude de marché, ur ẓrin d acu mi qqaren un recrutement, ur ẓrin d acu, ur ẓrin sani tteddun msakit. Ɣilen ddewla tefka-yasen-d idrimen, ilaq ad asen-d-ternu leswaq. Dɣa deg wadlis-agi i turiḍ, a docteur, ad uɣaleɣ kan ad leqmeɣ kan awal ɣef wayen akka i d-temmeslayeḍ, ɣef iɛekkiren-agi. Gar iɛekkiren-agi temmeslayeḍ diɣen ɣef temsalt n tejɛal, ur ilaq ara bnadem ad yeffer. Tamsalt n tejɛal, bab-is ad iruḥ ad yessers un projet, ad t-ssalayen, ad t-ttṣubbun, ad yerwu akessar d usawen. Acuɣer? Alma mi ara inadi ad ifhem d acu, ilaq ad ifk lmelḥ ufus. Akka i tella. Donc, tamsalt-agi daɣen d aɛekkiṛ ameqqran. Amek i tt-twalaḍ keččini, gar iɛekkiren-agi nniḍen, meḥsub, l'impact-ines? La corruption d ṣṣeḥ tella, d acu ur tt-tettwaliḍ ara akka s wallen-ik kan akkagi, tettɛedday seddaw ṭṭabla. D amek d-nniɣ, yeɛni bnadem, nekk acuɣer xedmeɣ taktabt-agi, xedmeɣ une approche ethno-méthodologique. L'ethno-méthodologie-agi ilaq ad tiliḍ tessneḍ, ma ak-d-ihedder bnadem, ad k-d-yefk lemtel, ilaq ad teẓreḍ d acu-t. Ur k-d-yeqqar ara, ala xaṭer teẓriḍ nekk wacu yeḍran di tmurt, ad d-tneṭqeḍ, ad d-tiniḍ tidet, ẓad anda ara d-tegriḍ. Ass-agi, lɛibad ttaggaden ad d-inin d acu yellan daxel-nni. Tella wannect-agi la corruption. Yiwen ad yesɛeddi adossier n yiwen rapidement, wayeḍ-nniḍen ad yarǧu, nniḍen. Annect-agi d ugur, ad d-asen akka ahat imusnawen ara yesqerdcen akken iwata en profondeur annect-agi, mais lɛibad i d-ẓriɣ nekkini, udren-t-id, nnan-ak amek yiwen, même les porteurs de projet. Ad k-qqaren nekkini, amek win yesɛeddan dossier-ines, win ur yesɛedda ara, c'est une question de corruption. Tella la corruption sociale. La corruption sociale-agi xas ad yili ur telli ara, ad ikcem ccek. Sɛan ara xaṭer akini, amek, xaṭer nekkni, c'est une société, amek akka i s-qqaren, de bouche à oreille, teɣleb, teɣleb anat-agi, l'internet tura. Seg imi ar tmeẓẓuɣt. D annect-agi, nekkni yenna-yi-d, anwa i k-d-yennan? Dɣa d annect-nni uɣalen ttamnen, ɣriɣ-t di lǧurnan. I nekkni annect-agi irkell-akit, c'est des repères, ilaq bnadem ad ten-iqeɛɛed irkell-akit, awufan ad iruḥ, ma yella wannect-agi. Yella, d acu, nniɣ-t-id kan, am akken-nni lɛibad ad fehmen belli d tineqqiḍt gar tneqqiḍin nniḍen. Ilaq bnadem ad iẓer annect-agi, xaṭer la prise de décision, la finalité d acu-t. Yak annect-agi akk xedmeɣ irkell-akit nekkini, amek lɛebd il prend une décision, soit il va appuyer ton dossier ad iɛeddi, neɣ il va t'accompagner pour un financement, neɣ ikemmel iberdan, ad yejmel akk ayen yellan deg uqerruy-is. Ansa d-yusa, d acu lfayda ara yawi, wa ad s-d-ifken, wayeḍ ur s-d-yettak ara, aṭas, nekkini ad ttruẓuɣ aqerruy-iw, d acu ad d-awiɣ i nekkini, aql-i, donc annect-agi irkell-akit nekkini, ufiɣ-ten-id akk d iɛekkiren irkell-akit. Ur d-fkiɣ ara tisunat, c'est une vue globale. Xaṭer umbeɛd ma d-yas bnadem nniḍen, ad d-yeṭṭef akk ayen akka d-ufiɣ akk daxel-nni irkell-akit, mkul yiwen ad s-yefk lkaṛ-is. Ad s-yefk lkaṛ-is, ad iruḥ s telqay ar daxel. Aṭas n wuguren i yellan. Gar wuguren-agi akk i f-id-nettmeslay llina, dɣa tmeslayt tura ɣef temsalt-agi n tejɛal, tella neɣ ulac-itt, d acu kan taɛekkert tameswiɛt, akken yebɣu yili. Llant temsal nniḍen, tmeslayeḍ-d dinna, meḥsub ur d-tbiɛeɣ ara mliḥ. Tmeslayeḍ-d ɣef temsalt n, ad nini akka, tirrubḍa, d wayen i s-nettamen akk ahat di tmurt n Leqbayel ar taggara. Ur fhimeɣ ara mliḥ amek i d-yusa wannect-agi d aɛekkir. Ma ulac uɣilif kan ad d-tefkeḍ awal ɣef wannect-a. Annect-agi udreɣ-t-id. Lɛebd nwala-ten d ayen i d-nnan wid steqsaɣ dinna. Kini, nekkini, wihin axaṭer d amerbeḍ, yefka-yas, yesɛedda-yas adusyi-ines, yexdem-as aya, yexdem-as aya. Nekkini llan wanda ur ten-wufqeɣ ara, yeɛni. Tura, mais, am akka i s-qqaren nekkni d amrabeḍ neɣ d aqbayli, yiwen-nneɣ irkell-akit, ur nesɛi ara akk annect-agi. Nekker-d akk, ur nesɛi ara lxilaf gar-aneɣ, teɛna-yaɣ akk temsalt. Nekkini, ayen akken i d-nniɣ, d ayen i yi-d-nnan, mi nniɣ-as ilaq ad t-nqeɛɛed, ilaq ara d lɛebd ad yettxemmim akkenni. Mačči winna, axaṭer ilaq ara ad yeqqim uxeclaw-agi. Ad yeqqim uxeclaw-agi. Annect-agi ixeddem-d uguren. Xaf bnadem yebɣa ad iruḥ ad yexdem, ad ixleq takebbanit, ad s-yini, "Ah, wa, winna, twalaḍ acu i d-nnan, d amrabeḍ i iḥekmen dinna. Ah, winna d aqbayli i iḥekmen din." Annect-agi awufan ad yekkes irkell-akit. Teɛna-yaɣ akk temsalt, amrabeḍ neɣ d aqbayli, neɣ ur yesɛi ara ddin, neɣ ur yesɛi ara, sikid kan d acu ara k-d-yawi. Neɣ annect-agi, udreɣ-t-id kan akkagi sufella, mi illa, aha, llan lɛibad ahat ḥeṣlen deg wannect-agi akini, a twalaḍ, Allah, mi nessen yesɛedda-t. Dɣa annect-agi, nniɣ-as ilaq ad t-nekkes akk, ad nqeɛɛed akk d ayen i ɣ-ixuṣṣen irkell-akit. Nniɣ-as, d Leqbayel akk i nella, ilaq afus deg ufus, ur ssikideɣ ara ma d agella keččini tettekkiḍ ar yimrabḍen dagi neɣ tettekkiḍ d Leqbayel akken ma nella. Ini-as akken Einstein, ma tsurfeḍ-iyi, ini-as, tzemreḍ ad tebḍuḍ un atome ɣef 20, meɛna un préjugé yewɛer i wakken ad t-terẓeḍ. Donc, ilaq ad kksen les préjugés-agi. Annect-agi, teɛna-yi temsalt, yečča-yi, yeɛni, amek akka yeqqar, mi ara tawḍeḍ ar dinna, kini, winna d leflani, sɛeddan si leflani, tixer akk i wannect-agi, siki kan d acu ara s-d-tefkeḍ, akken ad d-issufeɣ tamurt n Leqbayel akked Leqbayel-nneɣ, neɣ akk win teɛna temsalt, si lḥif-agi n wayen nella. Ala xaṭer tura nniɣ-as, ma d agla keččini tettxemmimeḍ akka, aha, nwen akkenni umi tḥebseḍ le projet-ines. D acu ara yeḍrun azekka? Ad yuɣal c'est un chômeur, ad k-d-izwar deg ubrid, ad k-yexdem, ad k-yexdem. Yak abrid-nni teɛna-ken irkell-akit. Donc, ass am ass-agi, ilaq bnadem ad yekkes akk ixeclawen-agi, d nekkni s imusnawen i ilaq. Kul yiwen si lǧiha-s ad yelli allaɣ n wigi yettxemmimen akkagi. D amek d-nniɣ, lɛibad yellan ssersen-ten dinna. Ahal ṭara, ssersen-ten. Ur sen-nnin ara d acu ilaq ad xedmen, ala xaṭer quand tu occupes un poste, dans le management, dans les ressources humaines, tella la fiche de poste, tella la fiche de structure, ata les tâches-inek, atni les obligations-inek, ata wa la responsabilité-inek. Siki-d kan ahat, mer tebɣiḍ balak ahat, annect-agi nniɣ-t-id dans le truc motivationnel, kini xedmeɣ 20 les dossiers neɣ xedmeɣ yiwen, yiwen n salaire kan i sɛiɣ. Donc c'est pour cela qqneɣ ayen yeɛnan la croyance fondamentale, i s-qqareɣ tagi, la croyance fondamentale-agi yumen s wayen ur iwala ara. Lakk ayen yeɛnan ayen yettaken lǧehd i bnadem ad yexdem, d ayen ara s-tefkeḍ tedrimt, axaṭer lɛibad ssikiden akk d acu ara awin i warraw-nsen, d acu, kini xedmeɣ yiwen, neɣ sin, neɣ tlata, les dossiers neɣ 100, ur yi-terri ara tmara. Donc teqqen akk ar wannect-agi. Donc nekkini d abrid kan i d-lliɣ, xedmeɣ-d un truc global, nniɣ-as, umbeɛd s wannect-agi, ad nwali i ilaq bnadem, kul yiwen ad yesqerdec ayen yebɣa daxel, ma ayen yeɛnan tineslemt, wayen yeɛnan la bureaucratie, wayen yeɛnan la finance, wayen yeɛnan l'assistanat, wayen yeɛnan la région. Il y a aussi la question de régionalisation, ou bien du régionalisme. Ah, keččini lɛerc leflani, keččini lɛerc leflani. Annect-agi, nniɣ-as ilaq ad yettwakkes. Ilaq ara lɛebd ad yeṭṭef ar xaṭer keččini n lɛerc, nekk n lɛerc n At Frawsen. Ad waliɣ kan adossier n lɛerc n At Frawsen, ad sɛeddaɣ lɛerc n At Dwala, ala. Ulac wi d-yennan akka, siki-d kan winna, ma dagi wagi yenṭer. Ma yella kra lfayda ad d-yawi, u ma yezmer ad d-yerr diɣen lqima-ines. D annect-agi s-nniɣ, nekkni awufan imusnawen-nneɣ, kul yiwen s lǧiha-s, kul yiwen wayen teɛna temsalt, ad d-yawi sɣur-s. Ayen i d-tenna tmusni, d wayen ad d-ixelqen tmusni, axaṭer d amusnaw. Wakken-nni ad nekkes akk uguren-agi. Bɣiɣ kan ad d-laqem yiwen wawal ɣef temsalt n leadership. Xaṭer tudreḍ-tt-id, nezmer ad t-id-nini akka s teqbaylit, ahat wid ara yezwiren i lqum. Ma nezmer ad s-nsemmi akka. Neẓra ar ɣur-neɣ, di tmurt n Leqbayel, llan imawlan yesseftin tadrimt, llan wigad des investisseurs, mačči d yiwen, mačči d sin. Donc les modèles ur xuṣṣen ara. Meḥsub wigad yeɣran muqel akkagi ur xuṣṣen ara. Bdu-tt-id di Rebrab, truḥeḍ ar wiyaḍ nniḍen, ar Ifri, neɣ ar Sumam, neɣ ar wigad nniḍen di la vallée de la Soummam, neɣ ar Dakar Igawawen, neɣ di Tubiret, neɣ di Bumerdas, anda tebɣuḍ truḥeḍ. Donc les modèles ur xuṣṣen ara. Amek almi ur d-ngir ara wigi, les modèles-agi, i wakken ad ilin dɣa d tidet d nutni ara yemmlen abrid, u diɣenna, acuɣer ala, ad yili wamek ara ten-id-nessekcem di tlemmast, ama di la formation, ama ad mlen diɣenna amek i ssawḍen ar wayen xedmen. Donc, anda yella wagur deg wannect-agi? D annect-agi i k-d-nniɣ, ad nuɣal alamma d taqsiṭ ayen yeɛnan, c'est une question de mentalité. Nniɣ-ak nekkini acuɣer ruḥeɣ s telqay. Ilaq ad nekkes axemmem-agi kan nettxemmim ur nṣeḥḥa ara. Ass-agi ad testeqsiḍ bnadem, ad s-tiniḍ Rebrab. Akken Rebrab yettekki di ddewla. Acuɣer ur tessikideḍ ara ayen yexdem? Rebrab est un modèle. Il a réussi. Nniɣ-ak netta, Rebrab, je profite, je le salue. Yeɛni, ad s-yefk Rebbi lǧehd akked wayen, tezmert nniḍen, axaṭer neḥwaǧ-it. Awufan ad ilin akk ama netta. Netta d bnadem yumnen s tmusni. D lɛebd yeɣran, yessawlen i wagad wukud ixeddem, d agad yeɣran. Les universitaires. Yesmeḥsis-asen akk. Ixedmen kul akit yid-s. Nekkini, ulac anda ur yi-d-sawalen ara, ur sen-ttakeɣ ara ṛṛay-iw, acu d-tenna tmusni yeɛnan le management, marketing, ainsi de suite. Donc, netta, il a développé son leadership. C'est un leader avec un leadership. Un leadership, c'est des caractéristiques. C'est quoi un leadership? C'est quelqu'un qui a la capacité, izemren ad yawi lɛibad ar wayen yebɣa ad yexdem. Pour pouvoir être performant. Alors, mačči kan ad tiliḍ un leader avec un pouvoir coercitif. Ẓriɣ, tu es un leader sans leadership, neɣ, c'est pas un leader naturel, exactement. Donc, le leadership-agi, ass-agi yuɣal d tamusni tameqqrant. Ass-agi, nekkini da sselmadeɣ wanect-agi, xeddmeɣ tout ce qui touche au développement du leadership. Donc, amek bnadem ad yili à l'échelle, amek ad yawi lɛibad yid-s. Donc, nekkni llan lɛibad ineǧḥen di tmurt par les circonstances, mais tudert-nni tura am Ssumam, han umnen s leqraya. Nutni sɛan akk les conseillers, sen-yeqqaren amek i ilaq ad ilin performants, comment étudier le marché, comment exporter, comment faire face à la concurrence, ainsi de suite. Malgré llan wuguren n ddewla, widak nniɣ-ak neẓra-ten. Fiḥel, aql-aɣ nettwali ayen yeɛnan Rebrab, udreɣ-t-id di tektabt-agi-inu. Amek tebɣiḍ yiwen am winna, d acu, ad s-tḥebseḍ sselɛa-s deg lemwaber 500 n wussan neɣ acḥal, d acu ara yexdem? Axaṭer llan lɛibad yefkan tijɛal, ad nuɣal ma dagi, wakken ad ḥebsen. Ala xaṭer, ma tewqem i tmurt, llan lɛibad xeddmen. Sak ddewla ur tesɛi ara le contrôle sur la région. Ufan akk les régions de l'Algérie, akka, d ayen i d-nniɣ nekkini, aseqsi-agi-inek yesɛa azal d ameqqran. Mačči menwala kan nekkini, je suis leader, mais un leader sans leadership. Et en plus, le leadership, wara k-t-yefken d lɛibad-nni wukud txeddmeḍ. Le leadership, ce n'est pas une fonction. Aṭas i iɣadden ass-agi, xaṭer tu représentes une partie neɣ un mouvement, theddreḍ-d ayen akken bɣan, tkemmzeḍ-asen anda akken i ten-yeǧǧa. Donc, le leadership-inek ad yeqqim. Asmi ara tawḍeḍ ar teswiɛt deg wayeg ur d-tefkiḍ ara ayen bɣan, ton leadership, il va partir automatiquement. Donc, nekkni, s wayen akka teɛna temsal, s wayen akka ad nelmed akk tmusni s iɛeddan, s wayen akk nxeddem, ad neḥḍer wiyiḍ, rkul akid, nnas ilaq ad nexleq des jeunes, akkagi, neɣ ad ten-nɛiwen pour développer leur leadership le plus longtemps possible. Bac ad ẓren belli que le leadership, ça se développe. Il y a le côté naturel, mais il y a le côté formation. Donc, ass am ass-agi, llan lɛibad, ils prennent des décisions par intuition. C'est-à-dire, kini kan yesɛa l'expérience, oui, mais l'expérience et le contexte, waḥed ass-agi ddunit tettazzal, teɛjel. Donc, ilaq ass-agi ad s-fken azal ameqqran i tmusni. Wakken-nni si sin. Quand tu prends une décision de traiter un dossier, neɣ ad txedmeḍ, ad tɛawneḍ ilmeẓyen-agi, neɣ ad txedmeḍ tadamsa, neɣ ad txedmeḍ ayen akk ur tetteddu, même ayen yeɛnan décision personnelle-inek. Ilaq ad twaliḍ ansi d-iɛeddaḍ, ad testeqsiḍ tamusni d acu i d-tenna, u mbeɛd syenna ad twaliḍ comment prendre une décision. Nekkni si lakul, je donne un cours qu'on appelle la technologie de la décision et la théorie de la décision. Ad twaliḍ kullec d les mathématiques daxel. Kullec d tamusni, mačči ad d-yekker kan ṣṣbeḥ ad iruḥ ad k-ixdem nekkini. Alors nekkini, je prends une décision, ça c'est des décisions. A Rebbi deg temda n uclim, a Rebbi deg temda n waman, akka i qqaren imezwura-nneɣ nekkni. Donc ass-agi, on veut réduire les risques. Le risque zéro n'existe pas, mais awufan ad s-fken azal, wayen akka akk i d-nesqerdec irkul akit, nezmer ad neffeɣ si lḥif. Ad nẓer. Ass-agi aql-aɣ di Montréal, u telliḍ temmeslayeḍ-d ɣef wigad-nneɣ, u gar-asen keččini, nekkni akk yellan dagi, d wid akk i d-yettasen akk di tmurt. Aṭas i d-yettruḥun s tektiwin i wakken ad sbedden takebbanit dagi. Ɣas ahat ur sen-tettunefk ara teswiɛt di tmurt, ad s-inin ahat dihenna yella wamek. U d tidet dagi yella wamek. Di tmura-agi n Marikan ufella, yella ttawil, tenniḍ-d llina, ttamnen s temsalt-agi, yes we can, nezmer. Ma d agella tesɛiḍ lebɣi, tzemreḍ ad tessiwḍeḍ. Amek i twalaḍ taswiɛt deg ilmeẓyen-nneɣ i d-yettasen ar dagi, ilmeẓyen neɣ wid meqqren i d-yettasen ar dagi, porteur d'idées, porteur de projet, ma d agella, yeɛni, la motivation-agi i sɛan akkagi, tezmer ad tessiweḍ i wakken ad d-nexleq dagi, yeɛni un réseau akkagi d'entrepreneurs s tidet, n wigad-nneɣ i izemren tamezwarut ad uɣalen des modèles, ama dagi, ama anda nniḍen, u tin ɣer-s diɣenna ad zemren i wakken s yiman-nsen ahat ad formin, neɣ ad slalen, ad ɛiwnen wigad nniḍen di tmurt ahat i wakken ad sbedden tikebbaniyin. Ala akka d-tenniḍ, yella u ad yili, u yezmer ad yili. Ulac ayen ur nezmir ara ad yettwaxdem. Ad neḥfeḍ ayen xedmen leǧnas nniḍen, llan, il y a des modèles, xedmen les Chinois, les Japonais, ayen k-yehwan, iberkanen, llan irkul akk, nekkni d acu i ixuṣṣen, ulac, mazal kan ad nessemlil ṛṛay-nneɣ. Awal-agi, d annect-agi i aql-aɣ ara nxeddem. Awufan kul yiwen si lǧiha-nneɣ, ad nekkes akk uguren-agi yellan gar-aneɣ, u yerna ur ṣeḥḥan ara wuguren-agi, yeɛni, d ayen kan nettxemmim, ccɣel, natan. Donc, nezmer s ubrid leqraya, s ubrid la formation, afus deg ufus, nezmer ad nɛawen arrac-agi-nneɣ, ad sen-nmel iberdan, u diɣen takin ilaq ad nelli iman-nneɣ, yeɛni akk les communautés nniḍen, ad d-tawiḍ sɣur-sen pour avoir un échange. Donc, nekkni, ilaq ara nɣelq kan ɣef yiman-nneɣ. Tamusni ad tt-id-tawiḍ s mkul la communauté. Donc, ilaq ara, axaṭer mi neẓra d acu nebɣa nekkni. Ad d-awiɣ ayen yelhan ɣur-k, ad ǧǧeɣ ayen n dir. Win akken yelhan ad t-id-awiɣ, ama d acinwa i telliḍ, ama d aberkan, ama anda tebɣuḍ tiliḍ. Lakk d wid-nneɣ diɣen takni, ilaq ad sen-nefk azal, akka n win ineǧḥen. Ilaq ara ad ten-nwet, ad ten-nesseɣli. D nekkni i d-wwi ad ten-nerfed, u ad sen-nefk azal, axaṭer ma sbucɛeɣ-k, wa ad iliɣ yid-k, kečč i d-tefkeḍ ṛṛay lɛali, u ad d-tefkeḍ afus, u ad nexleq. Kečč ara afeɣ azekka diɣen. Akka i k-qqaren, nekkni, ass am ass-agi, d acu, yeɛni, i ɣ-yesseɣlin? Nekkni, axaṭer wa yekkat deg wa. Keččini tura ma wteɣ-d deg winna n dihinna, ad yefreḥ, ad s-yini, muqel, ur dduklen ara, u d amek ara ten-tesseɣliḍ? D annect-agi awufan nekkni, s yil aqbayli yellan, ad iḥerz gma-s aqbayli. Ad s-iruḥ, ad s-yini, aql-i dagi, ad k-d-fkeɣ tamusni-inu, ad k-d-fkeɣ ayen umi zemreɣ. Donc, nezmer ad nessiweḍ ar wayen akka ar usteqsi-agi i d-tenniḍ, ilmeẓyen-agi-nneɣ i d-iruḥen avec une culture n dihinna, xaṭer dihinna, xaf yesɛa une idée de monter une entreprise. Mais le contexte n'est pas le même. Dagi, tout est transparent. Il y a de la concurrence, certes, il y a une concurrence un peu informelle, mais c'est beaucoup plus formel. Kulci yettɛedday akken iwata, ad truḥeḍ, ad tɛeddiḍ devant une commission, tu vas présenter ton projet, il faut défendre ton projet. Annect-agi yella, nekkni d annect-agi nebɣa ad nexdem, ad ten-nɛawen wakken-nni sfaydin s ttawilat-agi akk i d-fkan di tmurt-agi. Donc, nekkni s ubrid-agi, leqraya, lemɛawen akked l'expérience-agi nesɛa kul yiwen s lǧiha-s, nezmer ad nexdem annect-agi, u ad tǧuǧeg la communauté-agi-nneɣ, u ad nefk afus-nneɣ i wigad neǧǧa di tmurt, axaṭer d widak, qqareɣ-as la Kabylie attan en Kabylie. D ṣṣeḥ aql-aɣ dagi. Ma akal-nni nesɛa dihin akked widak neǧǧa akk dihin, d widak i aɣ-d-yettaken lǧehd, wakken ad naẓ ar zdat. Annect-agi, llan ttawilat. Yiwen d nekk, aql-i, am akka s-qqaren, je suis volontaire. Ad xedmeɣ tiwizi i wakken ilmeẓyen-agi-nneɣ i d-yettasen, neɣ tilmeẓyin-agi ur nufi ara iman-nsen, axaṭer le taux de chômage dagi d wid-nneɣ. Neɣ ttruḥun kan ar wayen yeɛnan l'import-export, et cetera. Nesɛa lɛibad i izemren ad d-snulfun ayen nniḍen, nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ di tmurt-agi. D acu kan, am akka d-nniɣ, ad nesselmed annect-agi, l'esprit entrepreneurial, ça s'enseigne. Nniɣ-t-id di tektabt-nni. Nekkini, ilaq un entrepreneur, ça commence à partir de temẓi. Asmi ara yimɣur, ad iwali iman-is ma yexdem pour créer une entreprise, neɣ yexdem pour demander de l'emploi. Ɛlaxaṭer, il y a deux catégories. Yiwen yettwaxdem ad iruḥ ad iḍleb lxedma, wa yettwaxdem ad yesselḥu timsal. Ad ixleq lxedma i wiyaḍ. I wiyaḍ nniḍen. Donc, annect-agi, tout est possible. Nekkni nezmer, neɣ truḥ ɣer tmurt n Tefriqt-inna, walaɣ-ten amek xeddmen, ɛawneɣ-ten. Nutni, yerna ur sɛin ara ttawilat am akka nesɛa, ur sɛin ara tamuɣli-agi kan nesɛa, yerna ad neǧḥen d tilawin dans le milieu rural, dans le milieu urbain, ainsi de suite. Yeɛni, tout est possible. Amek d-nniɣ nekkini, umneɣ s wayen ɣriɣ, s wayen nexdem, umneɣ nesɛa ayen s wacu ara nqabel akk, ilaq ad nesɛu amur-nneɣ, am nekkni am wiyaḍ di leǧnas. Ad ten-nettwali akk dagi, on est capable. Anda truḥeḍ ad tafeḍ, ah, winna d aqbayli. Ah, la, il a fait, il a fait. Donc, awufan akk ad nemsakad akk ar wallen, ḥemmleɣ wawal-agi, ad nemsakad ar wallen, mačči ar iḍarren. Ma tewwiḍ-d, ttekkiɣ. Ma ur d-tewwiḍ ara, ttekkiɣ. Ass-agi tani akk temsalt. Tanemmirt ɣef wawal-agi, a Racid. Ulamek ahat akken neǧma dagi, ur k-nesteqsa ara ɣef wayen i triḍ ad txedmeḍ akkagi s lqerb, meḥsub isenfaren, des projets tesɛiḍ akka s lqerb. Llan isenfaren, llan, am akka s-qqaren s wayen i d-iqerben kan, nniɣ-t-id, dɣa imi d-nexleq lkabinet-agi, dɣa llan des objectifs imezwura, wakken-nni ad nemel iberdan i warrac-agi-nneɣ, akk wagad yellan. Nesmekti kan isem-is lkabinet-agi, ma ulac uɣilif, cabinet canadien en stratégie et consulting. Et consulting. Nxelq-it-id dagi, wakken-nni ad nesɛu ttawil s wacu ara nuɣal légal. Truḥeḍ ad d-tbeggneḍ ayen tessneḍ. Donc, annect-agi, à court terme, aql-i ssewjadeɣ-d ayen yeɛnan montage d'entreprise, am akka i t-id-nniɣ, yewjed, yeɛni, c'est l'idée, projet, action. Même ad tkemmleḍ akken, ad yewjed, ɛeddan 1000 pages i yellan daxel, donc ad sen-nmel i yilmeẓyen-agi-nneɣ, ama dihin, ama dagi, amek i ilaq ad ixleq takebbanit-agi-ines, d acu ttawilat i s-ilaqen, amek i ilaq ad tili mussanet, ama dagi, ama anda nniḍen, axaṭer tura nekkni neqqar-as penser globalement et agir localement. c'est du local. Donc, xaf nella dagi, aql-aɣ dihin. Donc, wid ilmeẓyen yellan akken dihin, aql-i ad ruḥeɣ ɣer ɣur-sen ussan-agi d-iteddun, sɛiɣ kra n les conférences et l'accompagnement akk les jeunes-agi-nneɣ yeɛnan tamurt n Leqbayel en particulier. Llan wiḍ nniḍen ara d-yasen, aql-aɣ ara nxeddem fell-asen, aṭas i yellan. Tanemmirt, docteur. Awal kan n taggara i tedwilt-agi-nneɣ n wass-agi, ma ulac uɣilif. Ansuf yis-wen, timlilit-agi n wass-agi, s lferḥ d ameqqran i d-lliɣ tawwurt n wanda akka xeddmeɣ. Je remercie beaucoup, ad t-id-iniɣ s trumit, diɣen dakin tiliẓri TQ5, nettat nessaram-as teɣzi n leɛmer, awufan kan da yella uqbayli ad d-yefk afud yelhan, ad d-yefk lemɛawna i tiliẓri-agi, d tagi i d tawwurt, d tagi i d tafat, i wakken ad d-neffeɣ s wanda nella, ad necbu wiyaḍ nniḍen, axaṭer nezmer, am akka d-nniɣ. Donc, s wudem yeṣfan, s wudem n tidet i ken-id-qubleɣ ass-agi, awufan ad ilint timliliyin am tigi ar zdat, u ad d-iniɣ diɣen takin tinemmirt i wagad ad d-isellen irkul akit, s umata, ama agad ittabaɛen akk tiliẓri TQ5, ama dagi, ama di tmurt. Ad sellmeɣ irkul akit diɣen takin akk ɣef Leqbayel-nneɣ, ɣef anda bɣu yili, warrac n taddart-iw yellan di lɛerc n At Frawsen, lakk diɣen takin bla ma nettu awufan JSK-nneɣ ad tawi, ad tafem akken ilaq iman-is, akk id ṛṛuḥ-nneɣ, anda nruḥ nettaf-itt. Nettawi-tt yid-neɣ. Nettawi-tt yid-neɣ, ssarameɣ-as, yeɛni, ad yenǧeḥ ar zdat Mellal. Awufan aql-aɣ dagi, nniɣ-t-id abrid-nni iɛeddan, am akka ad nefk afus seg wul zeddigen s lferḥ i TQ5, ad taf iman-is gar akk tiliẓri nniḍen, ama di tmurt, ama anda nniḍen, sekcem irkul akit di ddunit. Lakk d JSK i ɣ-d-yeqqimen kan tura, awufan ad tawi tilɣuɣa aseggas-agi. Aql-aɣ yid-wen, wa nili yid-wen, tiwwura ɣellit, ansuf yes-wen. Tanemmirt a docteur.